Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri dei wroko, 13 fu oktober di psa de, dan ini bigi oso fu kondre tu wet teki. Dati na den wet seksueel molest op de werkvloer nanga gelijke behandeling a tapu a werkvloer. Dati wani taki tanteri wan trawan a tapu wan feri fasi no sa mag moro. Ala sma sa abi a srefi reti a tapu a wrokope. A wet disi no de ete gi san wi e kari a publieke sector, maar a de gi sma di e wroko na wrokopresi di a no fu lanti. Fu meki a wet disi wroko, un sa mu gro na ini, ministri Steven McAndrew fu wroko afersi taki. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben kari na libi sobun ben meki san wi e kari wan interim management team na skowtu. Dati wani taki sma di ben mu tiri a korps solanga. A tapu freida 14 fu oktober di psa de, dan presidenti Senkar den arki san psa te nanga now finifini, meki den brokobroki en gi en. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki na konkrutei nanga a premier fu Canada, Masra Trudeau. Den taki abra difrenti tori. A premier fu Canada aksi san a e denki abra den tori di e psa nownow de na ini Haiti. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki, leki edeman, dan mi seti wan konmakandra kba nanga ala den tiriman fu den CARICOM kondre fu taki a tori disi, nanga owktu fu taki abra a yepi di Canada wani yepi ini a tori disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.